Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Rabbana ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina Rabbana wa taqabbal du'a amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala sarang-sarang saged pinanggih malih nerusaken belajar ngaji nambah pengertian ing dalam babagan fikih wonten ing kitab Safinatun Najah utawa kitab Safinah fi ilmi sholah ing dalam bahas ilmu sholat, karena sholat adalah sebuah kewajiban sing memang wajib dilakoni nang awake dhewe sebagai hamba yang beriman, sebagai orang yang berikrar bahwa kita beragama Islam. Semoga dengan bertambahnya ilmu akan semakin baik ibadah kita. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam faslun pertemuan kemarin telah membahas sesuci dengan menggunakan batu. Saat ini kita lanjutkan sesuatu yang diwajibkan sebagai syarat untuk melaksanakan sholat, yaitu dengan wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kilah fasal. Furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sitatun ana 6. Fardune wudu ana 6 sing wajib dingerteni nang awake dhewek, sehingga kita bisa mengetahui mana yang wajib dan mana yang sunat. Karena terkadang kita sudah menjadi pelaku wudu, biasa kang nglakoni wudu. Tapi ketika ditakoni fardune wudu ki ana pira, awake dhewe kok iso jawab. Fardune wudu sing pertama al awwalu tawi kang pertama iku an-niyatu niat. Wong wudu niku kedah dipun niati. Mangkane terkadang dalam pembahasan niat ini bagi kita sebagai ahlu sunnah wal jamaah ala ijma' wal qiyas, salah satunya yang terorganisir dalam sebuah organisasi organisasi besar, yaitu Nahdlatul Ulama, niat adalah disunnahkan untuk dilafadzkan. Makanya dari kecil kita kan juga sering belajar untuk mengucapkan niat wudu, nawaitul wudu'a li rafa'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala. Dalam hati, dalam perasaan kita meniatkan untuk melaksanakan wudu dengan niatan menghilangkan hadas yang kecil yang kita lakukan untuk pelaksanaan fardu karena Allah. Walaupun tidak menutup kemungkinan bahwa mahallun niat panggonane niat niki wonten ing ati. Tapi sunnah untuk dilafadzkan sebagai penuntun hati, lisan mengucapkan, hati meyakinkan bahwa kita akan melakukan wudu. Sisi lain memang ada berbagai pembahasan dari pemahaman-pemahaman yang mungkin bisa berbeda. Niat cukup dalam hati,
niat tidak perlu dilafadzkan. Sudah, karena itu memang sudah menjadi hal kaitannya furu'iyah atau khilafiyah, perbedaan. Yang penting mana yang nyaman untuk kita lakukan, amalkanlah. Namun ketika mungkin ada sebagian saudara kita, teman kita yang mungkin dalam pelaksanaannya berbeda, ya sudah, secara umum yang penting niat memang ada di dalam hati. Namun dalam pelaksanaannya bagi kita menggunakan melafadzkan niat adalah sunat, maka ya tetap kita melafadzkan. Namun bagi yang tidak melafadzkan juga tidak apa-apa, karena Allah maha segala-galanya, Sami'ul Alim, Sami'ul Basir. Allah maha mendengar, maha melihat, dan maha tahu atas segala-galanya. Kembali kepada pembahasan. Yang pertama, rukun wudu, fardune wudu, gue ananenem. Sing pertama ya gue niat. Diniatakan badhe nglaksanaken wudu. Nomor kali, asani ghuslul wajhi, asani ghuslul wajhi. Sing nomor loro basuh wajah. Jadi wudu sing pertama, ketika kita sudah meniatkan untuk wudu dalam hati kita, ketika kita melaksanakan kesunatan yaitu mencuci tangan sambil membaca bismillahirrahmanirrahim, ketika kita membasuh wajah, nawaitul wudu'a li rafa'il hadasil asghari fardholillahi ta'ala, berbarengan dengan membasuh wajah. Wajah dalam rukun wudu ini adalah memenuhi beberapa bagian, yaitu mulai dari tempat perbatasan nggontukule rambut sampai ke depan telinga, dan terus ke bawah sampai nang burine janggut. Ini adalah bagian dari wajah. Jadi wong wudu gue orang mengukur nang arep tok, tapi harus mulai dari atas. Ketika mengusapkan air, mencipratkan air ke wajah, mulai dari tempat perbatasan antara dari jidat, dari pipi, ya tempat tukule rambut, semuanya dari yang pertama itu sampai ke bawah, dari atas ke bawah, ini adalah bagian dari wajah. Makanya beberapa keterangan menyatakan ketika seorang wanita ati-atine utawa godege dawa niki dianjurkan bukan untuk ditarik ke belakang, tapi justru dianjurkan diturunkan sekalian, karena di sini ada beberapa hal yang berkaitan dengan ikhtiyat atau hati-hati. Ketika memang nantinya bahwa godeg utawa apa jenenge ya godeg rambut sing tukul nang kene merupakan bagian dari wajah, berarti ketika setelah diwudui sempurna. Namun ketika si rambut ini, rambut godeg, rambut ati-ati bukan bagian dari wajah, maka juga tidak akan mengurangi kesempurnaan. Namun sebaliknya, ketika seorang wanita berwudu, biasanya sing godeg dawa kan nganti tekan ngisor kan mung wadon sing kena diluwir namaring buri kuping dibenahi. Dan nek wong lanang sih biasanya walaupun sepanjang awal yang apa ya tetap nangkene bae. Lah ketika ditarik maring buri, lah kok bagian rambut sing tukur nganti tekan maring ngisor, ki digambarkan kaya dene lihyah, kaya dene jenggot, maka wudune kurang sempurna. Termasuk pembahasan di dalam membasuh wajah adalah jenggot sing lemu. Jenggot sing lemu ki nek wudu juga harus disela-selani. Begitu biur orang mengukur dingisurakan tok, dikhawatirkan jenggot sing lemu ki ora teles. Beda karo jenggotmu padam mengukur telu nglawir iku lho. Ya mungkin gampang, apa paling jenggote bandot kan mengukur pira. Nah, telu ngeler. Jenggotku kan juga mengukur pira, mungkin tetap sempurna. Tapi ketika memang jenggote nang kono lemu, ya ketika mbasuh wajah ki kudu bagian karo ditarik-tarik, karo diteles-telesi temenanan ben sempurna golek mbasuh wajah. Yang pertama, yang kedua, rukun wudu, fardune wudu adalah membasuh wajah. Yang ketiga, ghuslul yadaini mangal mirfaqaini. Untuk rukun wudu yang ketiga adalah membasuh kedua tangan sampai dengan siku. Ini perlu dipahami dan ini juga bisa kita lihat. Seberapa orang itu tahu akan hukum, maka dari tata caranya berwudu pun bisa kita lihat. Ada orang yang kelihatannya alim dan mungkin pembahasannya hebat, tapi ketika wudu, mohon maaf,
Ketika wudu kok mohon maaf golek nekuk kelambi ki mukur tekan kene tok wudune, berarti wis keton. Insyaallah mungkin wong gue mau jane anu orang ngerti. Sebab wudu golek basuh tangan syaratnya harus sampai di atas siku, kudu nang dhuwure sikut. Terus mohon maaf ketika ngesuk mbok sampeyan wis pada duwe bojo, bojone gue nek gawe desain baju tolong sing sekiranya lengannya itu omber. Aja nanti lengannya hanya bisa ditekuk di bawah siku, tapi harus sampai ke atas siku. Masalah ketika nanti arep wudu, kan wedon lebih repot. Iya nek wong lanang, sing penting wis dobelan, kelambine mungkin nang kene lengane adalah lengane ki ciut, Calanang ora apa-apa, diuculi kaosan tok. Tapi wong wadon kelamben lah jerone dobelan siji tok. Akhirnya kelamben dia orang mungkin akhirnya timbul hal yang jadi pikiran. Nah, ya tidak mungkin jadi wudu kan jadi kangelan. Makanya tolong didesain mbok ngesuk wis pada duwe bojo, sing wis duwe bojo juga, naik duwe bojo bojone nek gawe klambi desain lengane tulung digawe lengan longgar sekiranya gampang nggo nglakoni wudu. Sebab salah satu wudu kudu sah, lah salah satu carane kudu sah golek basuh tangan gue nganti tekan dhuwure sikut. Asalisu tawi kang kaping 3 iku ghuslul yadaini basuh tangan loro mangal mirfaqo ini sartane sikut loro. Mawi kudu nganti tekan sikut loro. Aja wali tangane golek basuh tekan ngingsor sikut, terus sikile golek basuh tekan dhuwur dengkul. Lah, kuwi juga sering terjadi. Nek ngingsor cukup, ora kudu nganti tekan dengkul ora, cukup hanya di atas mata kaki. Ar-rabi'u tawi kang kaping 4. Iku mashu syai'in masuh perkara setitik minar roksi saking sirah. Membasuh sebagian sirah boleh sebagian kecil. Bagian yang disebut kepala ini akan berbeda loh. Wajah sendiri, bagian dari kepala lain. Jadi kepala walaupun wajah manggone nang kepala, tapi sing dadi rukune wudu adalah sebagian kepala, sing mulai tukul rambut. Sing ora tukul rambut kue berarti bagian, tapi ki ukuran kaprah aja dipada kena. Ngene karena wong sing butake ambak pisan, terus golek wudu ki nganti tekan nggon butakan ki wajah, ya ora kaya kowe juga. Jadi nang kono golip kaprah bae. Lumrah rambut tukule nang kene ya kuwi wajah. Selebihnya berarti anggota kepala. Jangan nganti lho jare wingi ngaji keterangane sing dadi bagian wajah adalah bagian sing nang kono menjadi tempat perbatasan tukule rambut. Lah anu butrak iku berarti nang kono kan sing ora duwe rambut ya dadi wajah kabeh. Ya repot kowe. Ya ing dalam tatanan golib karena ini adalah fikih. Jadi tatanan ini ya tatanan lumrahe. Sing nomor 4 ya kue mbasuh sebagian sirah. Paling sedikit adalah membasuh bagian kepala sing nang kono sekiranya ngenani rambut. Sekiranya ngenani rambut. Wisah. Wisma termasuk membasuh sebagian kepala. Lebih sempurnane memang diperjelas nganti tekan buri. Jadi bila mana perlu nek awake dewek wudu ki dibuka pecine bae. Jadi golek basuh sebagian kepala ki temenanan. Lah kadang-kadang kan memang cokal ora diwe ya kudu diburekaken, kudu terus temenanan. Nggon sebagian rambut ki sebagian kepala. Walaupun jane ya kena, mungkin sing diusap kene tapi kan ya ora lazim lah. Masa wudu sing dongane mari ngene malah mari ngene ya iki. Ora lazim. Nah, jadi kudu sing kang ngarep sing perbatasan sebagian kepala dibuka pecine syukur bage didona sekalian kira-kira memungkinkan. Nek ora memungkinkan ya sing penting dibuka. Lah lewih apik maning derekaken dawuh Rasulullah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kamu berwudu maka sempurnakanlah dalam membasuh sebagian kepala sampai ke arah belakang dan kembalikanlah ke depan karena di situ akan ada ketenangan. Jadi bisa dipraktekkan nek jenengan pada wudu golek basuh sebagian kepala orang ukur nggo netepi syarat tok, syaratnya wudu, tapi disempurnakan kang ngarep tekan kang buri balik nang mangarep dan itu 3 kali insyaallah. Nang kono
ada beberapa hal yang menyatakan bahwa wonge pikirannya tenang, terus nang kono jiwane ki ora gampang emosian. Jadi terkadang kenapa wong gampang emosi bisa jadi golek wudu bahkan mungkin ora tahu wudu. Karena nalikan lagi wudu nalikan lagi nesu, lagi emosi baik dianjurkan untuk berwudu. Makanya wudu adalah penenang jiwa. Wudu adalah cahaya. Arabing utawi kang kaping 4 iku mashu syai'in minar roksi, basuh sebagian kecil utawa basuh sewiji-wiji minar roksi saking sirah. Al khamisu utawi kang kaping 5 iku ghuslur rijlaini, basuh sikil loro mangal ka'baini sartane polok loro. Jadi boleh basuh sikil dia tidak perlu bagi wanita ataupun bagi laki-laki tidak perlu boleh junjung sandangan bawahan dia nganti tekan dhuwure dengkul ora perlu. Cukup nganti tekan ngisore dengkul bae, sing penting golek basuh sikil ki nganti tekan dhuwure entonto, dhuwure mata kaki. Jadi ora perlu diangkat dhuwur banget. Tapi ya perlu temenanan. Kadang-kadang terjadi wong wudu, kang polok ta iya, kang mata kaki ngarep wis teles, tapi burine tekan apa jenengane iki? Tungkake kadang-kadang sih busik, sing garing. Lah kuwi ya ora sah wudune. Kudu hati-hati temenan, bila mana perlu dibolak-balik karo dimandati kusuki nggon sela-sela ning drijike karo ditelesi sing temenanan. Dibolak-balik. Al khamis utawi kang kaping 5 iku ghuslu rijlaini, basuh sikil loro ma'al mirfaqaini ma'al ka'baini sartane kemiren utawa polok utawa mata kaki lorone. Asadis utawi kang kaping 6 iku atartibu urut-urut, tidak kalah pentingnya wong wudu ki kudu urut-urut. Ora kena dibolak-balik wudu sikil disit. Ya jenenge wudu tapi wisuh. Tapi walaupun ketika dalam keterangan lain juga juga sebetulnya tidak menyatakan itu tidak batal. Ketika misalnya arep wudu tapi sekalian terjun mari gedung napa itu wudu ali rafungil grur kowe. Kan tibane mbundi disit, sah wudune diperbolehkan. Jadi boleh niat wudu ki karo anjluk maring kali kena. Kan langsung teles kabeh. Golek wudu anjlok. Nah, tapi kan ya ora golib, ora lumrah. Walaupun dalam keterangan lain memang tetap sah. Lah, nang keterangan kene tartib. Tartib yang dimaksud tidak hanya urut dalam pelaksanaan, tapi saling berkaitan. Saling berkaitan. Jadi ora siki aku nang kene wudu mukur basuh wajah karo niat. Engko ditinggal ngapa-ngapa maning lunga. Terus engko nang kana gari basuh tangan loro. Terus engko selang beberapa kemudian wudu sedina ora rampung, jenengan kan ora tartib, ora berurutan. Makanya pelaksanaan wudu ini harus saling bergandengan antara niat, bergandengan dengan membasuh wajah, dari membasuh wajah diteruskan dengan membasuh kedua tangan sampai maring sikut, sekang sikut terus meneruskan basuh sebagian kepala, dari sebagian kepala meneruskan basuh kaki, dilaksanakan dengan secara terus-menerus sampai selesai. Yang dalam pelaksanaan itu disebut dengan tartib. Nah, dari keenam ini harus saling menguatkan. Niatnya mau misalnya terkadang karena muncul sebuah pemahaman bahwa Kang boleh buturan niat dah, aku mau Kang rumah Kang itu kan anu niat arep wudu. Lamunane ya ora perlu niat apa itu wudu. Tidak seperti itu juga. Terkadang kan anak dupene atas jagongan nang ngarep golek arep maring kamar mandi niate wudu ora perlu diniatkan. Dalam kriteria fikih niat adalah qasdu syai'in muqtaronan bi fi'lihi, menyengajakan sesuatu yang penyengajaan sesuatu itu dilaksanaan dibarengi dengan pelaksanaan. Niat ingsun macul ya karo gacrok. Niat ingsun dodol ya karo mangkat. Nek anu bangsane macul, engko arep macul kan mbek angen-angen, mengko arep macul. Gusi dambora, mengko arep dodol limon. Ora terus bebek utawa anak tamu utawa apa. Kan jenengane urung niat, nembe ngazam, nembe ngerencana. Ketika niat ya sudah bismillah niat ingsun dodol, golek rezeki nggo sangu ibadah buka brah. Kowe nek dodolan.
Lah nek liyane dodolan ya kayak gue. Bismillah niat ingsun sunah Rasul buka brah. Niat. Lah wong niat diniati engko lah nek wis di bojo limon. Bagian ketemu bojo nek diniati kapan? Ya makane gue diniati sing temenanan, ora mukur gua angen-angen tok. Niat bojo-bojo. Semoga-moga dengan adanya berbagai awake dhewe belajar ngaji, ngulet manfaat, temenanlah berbagai manfaat diberikan oleh Allah untuk kita semua. Tambah ngerti, tambah ngaji, tambah istiqomah, hasil maksud, selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wal muslimina amin. Mudah-mudahan diberi umur panjang, kesehatan, kejumpaaan dan hasil maksud bisa melanjutkan untuk tetap ngaji dan tetap menuntut ilmu. Akhiran subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.